Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas tseem tab tom nrog kuv mloog kuv txoj dab neeg nyob rau saum YouTube saum no. Txoj dab neeg ntawm no los kuj yog lub sij hawm thaum yus tseem me, es yus nyiam nyiam mloog dab neeg tas zog, es cov laus piav piav dab neeg ces tsis hais ib tug laus nyob qhov twg piav dab neeg xwb yus yeej mus zaum zov kom mloog kom tag yus mam li los tsev. Thiab lub sij hawm ntawd mas cov laus los yog tias yus niam yus txiv tej mas yeej nyiam nyiam piav dab neeg tas zog yom. Nyiam nyiam piav rau yus tej xeeb ntxwv los yog hais tias tej me tub me nyuam, rau qhov tias yus piav dab neeg no ces ua rau cov me nyuam yaus me me aiv ces ua rau nws tsis tshua quaj lawm no na yom. Ces kuv mloog tau kuv nco tau me ntsis xwb es kuv coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog, txawm hais tias kuv hais tau tsis tshua zoo pes tsawg los kuj thov nej zam lub txim pub thiab. Kuj xav thov nej pab kuv like thiab nyem lub tswb caum kuv, txawm hais tias kuv hais tau tsis tshua zoo los kuj xav thov kev koom tes los ntawm nej thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces nws txawm muaj ib lub zos. Lub zos no mas nws kuj tsis tshua loj pes tsawg, muaj thaj tsam li ntawm 15 16 yim tej ntawd xwb. Mas yog hais tias cov zos sab nraud yog hais tias nws yuav tuaj txog lub zos no mas nws yuav tsum tuaj ib nyuag qhov deb tsawv, thiab nyob rau lub sij hawm ntawd mas ntub ko taw xwb. Yus yeej tsis hais tias yuav muaj ib lub tsheb yuav caij mus li, ces yog hais tias leej twg yuav tuaj ntawd ces yeej tuaj thaj tsam peb plaub xuab moos mam txog lub zos no xwb. Ces lub zos no ces nws muaj ib niam txiv, ib niam txiv no ces txawm yug tau ob tug tub. Ob tug tub mas puav leej zoo nraug tas zog, tab sis mas tus kwv ho ib nyuag zoo nraug zog tus tij laug. Tab sis ib nyuag tu siab qhov hais tias cas tus kwv no nws khoom tsis txhua no yom. Ces nws yeej txaj txaj muag mus tham hluas nkauj tas zog, ib tsam luag tej hais yus, tsam luag tej thuam yus. Ces nws mus yug nyuj yug twm los nws pom hluas nkauj tej, tej tug hluas nkauj zoo zoo nkauj los nws yeej tsis tham li, vim hais tias nws txaj txaj muag rau nws tus kheej. Tsam luag tej zej zog hais yus ces yus txaj txaj muag, lawv tus thuam yus ces txaj txaj muag, ces yus yeej xum nyob ib leeg xwb. Ces nws mus yug nyuj yug twm los nws yeej mus ib leeg xwb. Nws mus mus los nws yeej tsis muaj phooj ywg nrog nws mus li, nws tsuas hais tias nrog nyuj nrog twm ua phooj ywg xwb. Ces nws yug yug tau ib ntus, ces nws txawm mus lub tshav nyuj ntawd na yom, ces cov zaub tag lawm, ces lawv hloov lawv cov nyuj ntawd los nyob rau lwm lub tshav lawm. Ces thaum hloov los ces nws mus lwm txoj kev mus yug nyuj lawm. Ces thaum nws mus yug yug li ntawd na, ua cas nws txawm pom ib tug hluas nkauj. Pom tus hluas nkauj ntawd mas tsis zoo li yav tag los uas nws pom pom lwm tus hluas nkauj lawm. Nws pom tus ntawd ces nws nyiam nyiam tas zog lawm, tsis zoo ib yam li yav tag los nws pom lwm tus hluas nkauj nws xav tias, yus niag neeg zoo no xwb ces ntshe kav liam ho, ua siab tsis tham ces yus mus yus lawm xwb. Tab sis ua cas txij kiag hnub nws pom tus hluas nkauj no los es cas nws zoo ib yam li hauv nws lub siab pheej muaj ib qho xav tias nyiam xav mus tham no yom, tsis zoo li yav tag los lawm. Nws hais li ntawd rau nws tus kheej los nws yeej tsis kam mus tham kiag li, yeej tsis muaj tsab peev xwm mus tham kiag li. Ces ua rau nws nyiam tus hluas nkauj ntawd heev lawm, tab sis nws yeej tsis muaj peev xwm mus noog hais tias tus hluas nkauj ntawd lub npe hu li cas thiab lub xeem dab tsi kiag li. Nyob nyob ces txawm muaj ib hnub, hnub ntawd xyov yog hmoov dab tsi, ua cas lawv mus pauv zog ua ke. Hnub ntawd mas nws tsis mus yug nyuj yug twm lawm, ces lawv mus pauv zog, ua li cas nws txawm mus ntsib kiag tus hluas nkauj uas nws nyiam nyiam tas zog ntawd. Thiab lub sij hawm ntawd ces thaum lawv ua ua teb es lawv puav puav, lawv hlais hlais nplej no yom, puav puav los hlais los yuav kawg ces nkawd txawm tau los nyob ua ke, ob leeg hlais ua ke. Ces nws hais tias txawm li cas los twb tau los nyob sib ze ntawd lawm ces nrog kiag tham kiag, yog lawv tsis nyiam yus los puas tsheej, lawv tsis nyiam yus los kav liam. Ces nws xav li ntawd nws thiaj tau noog kiag hais tias, tus muam, es koj puas tau muaj txiv no na yom? Ces tus hluas nkauj ntawd mas nws lub npe hu Ntxawm os. Ces Ntxawm kuj tau teb hais tias kuv tsis tau muaj es nws, ho tus tub hluas ntawd mas nws lub npe hu Tooj na yom. Ces Tooj kuj tau noog hais tias yog li ntawd seb Ntxawm puas tau muaj tus hlub los yog hais tias puas tau muaj hluas nraug zoo no ces Ntxawm kuj tau teb hais tias tsis tau muaj, zoo li peb no xwb yuav cas muaj leej twg nyiam na, tsis muaj leej twg nyiam li os no na yom. Ces Tooj kuj hais tias, Yog li ntawd tus muam, koj lub npe hu li cas thiab koj puas xyeej kuv? Yog koj tsis xyeej kuv no ces koj puas kam yog kuv tus hluas nkauj, rau qhov tias kuv twb ntsib koj ob peb zaug no lawm es kuv nyiam nyiam koj tas zog tab sis mas tsis muaj peev xwm los noog koj xwb no na. Ces Ntxawm kuj tau teb tias, Tus nus, kuv lub npe hu Ntxawm. Hluas nraug tej zoo zoo ces yeej tsis muaj li, tab sis yog hais tias koj kam no ces, yog hais tias koj hais li koj no ces kuv yeej kam kawg. Nyiam kawg tab sis mas ntshai tsam nej muaj hluas nkauj zoo zoo es nej tsis kam tham peb xwb no na yom. Ces Ntxawm txawm noog kiag rov qab hais tias seb, tus nus, koj lub npe hu li cas no yom. Ces Tooj kuj tau teb tias, Kuv hu Tooj no, kuv lub npe hu Tooj no. Ces nkawd kuj tau sib tham sib tham ces txog lub sij hawm yuav tsaus ntuj ces lawv kuj los tsev. Ces ua li cas tab tom ncaj hais tias hmo ntawd ces cov neeg zej zog cov es lawv mus pauv zog ua ke na yom, ces lawv los ua ntej lawm ho muaj ib pab ho lawv qab. Ces Ntxawm kuj nrog Tooj nkawd kuj ua ke los nkawd kuj tau sib tham taug kev los tham luag ntxhi los xwb. Lub sij hawm thaum nkawd tham luag ntxhi los yuav txog tsev, txog ntawm ntug zos es nyias yuav rov qab mus ntawm nyias tsev yom. Ces Tooj kuj tau noog hais tias ib chim tsaus ntuj es Tooj tuaj nrog Ntxawm nyob seb Ntxawm puas kam no yom. Rau qhov tias lub sij hawm thaum ntawd mas cov tib neeg yog tias mus tham hluas nkauj no mas lawv tseem tham ntawm qhov tsev xwb, tsis zoo li tam sim no yus mus tham yus nyob hauv tsev lawm. Ces Ntxawm kuj hais tias kam kawg no ces Tooj los txog tsev. Nyuam qhuav los txog kiag xwb ces Tooj yeej mus da dej lawm. Nyob li txhua txhua zaus Tooj mus yug nyuj yug twm los yog hais tias mus liaj mus teb los ces twb noj hmo tag ib pliag Tooj mam li mus da, rau qhov tias nyob rau lub sij hawm ntawd mas lawv khawb tej qhov dej me ntsis nram tej kwj deg xwb ces dej yeej tsis, neeg mus coob coob ces ti ti ces tsis txaus da ces Tooj yeej mus da dej lig lig xwb. Tab sis nyob rau hmo no ua li cas Tooj tham tau hluas nkauj lawm los yog tias tau ntsib Ntxawm lawm ces Tooj muaj muaj siab tas zog. Tooj yeej da dej tsuag tsuag, lawv ua hmo tsis tau tiav xwb Tooj twb mus tham Ntxawm lawm, mus nrog Ntxawm nyob lawm. Ces Tooj niam Tooj txiv lawv nug hais tias ua cas hmo no Tooj yuav da dej ntxov luaj thiab tsis noj hmo los cas txawm siv mus no ces Tooj kuj teb hais tias Tooj teem tau ib tug phooj ywg es Tooj yuav mus ntsib Tooj tus phooj ywg, es Tooj tsis noj hmo ib pliag Tooj los Tooj tshaib plab Tooj mam nrhiav. Ces nyuam qhuav poob li thaj tsam rau 7 moos, 7 moos tej ntawd xwb, Tooj twb mus txog tim Ntxawm lawm ces Ntxawm txawm tseem ua hmo, tseem ua hmo noj, lawv twb tsis tau noj hmo ces Tooj kuj nyob nraum lawv qaum puag taws yom. Zov zov xauj ua cas lawv tseem noj mov xwb ces nyob nyob tos lawv noj hmo tag ces Ntxawm xav tias ua cas Tooj lam dag Ntxawm cas ho tsis pom Tooj tuaj mus saib Ntxawm no na yom. Ces Ntxawm hais tias kav liam mas cia kuv ntxuav tais diav tsuag tsuag kuv pais pw xwb, rau qhov tias tag kis tseem mus teb ntxov thiab hnub no los mus teb ib hnub sab dhau lawm no yom. Ces nyob nyob ces Ntxawm ntxuav tsuag tsuag tais diav tag Ntxawm nqa kiag cov dej ntxuav tais diav ntawd tawm tuaj nraum zoov coj tuaj ntov pov tseg no. Cas tuaj txog cas Tooj ho nyob nraud ces Ntxawm kuj tau nug hais tias es seb Tooj twb tuaj tau hov ntev no lawm no na yom. Ces Tooj kuj hais tias kuv twb tuaj thaum nej tsis tau noj hmo lawm. Ces Ntxawm kuj tias ua cas koj tsis los nrog peb noj hmo? Ces Tooj hais tias kuv twb noj tim tsev me ntsis lawm es kuv tuaj nrog koj nyob ua si xwb ces koj twb noj hmo tag ces koj puas khoom nrog kuv nyob ua si no na yom. Ces Ntxawm kuj tias tau kawg no na. Ces Ntxawm kuj mus nqa kiag ob lub tog tuaj rau Tooj nkawd zaum nraum qhov rooj sab nraum zoov. Ces nkawd tham tham thaj tsam li ntawm 11 12 moos yuav txog tag hmo ntawd. Ces Tooj kuj tias tag kis seb Ntxawm puas mus teb lawm, yog mus no ces Tooj yuav tuaj nrog Ntxawm mus no. Ces Ntxawm kuj hais tias mus los mus, Ntxawm yeej tseem yuav pais ua teb txawm mus ua Ntxawm lawv cov, seb Tooj puas khoom, khoom no ces kom Tooj nrog Ntxawm mus ua ib hnub es thaum twg Tooj los ua Tooj cov no ces Ntxawm mam li nrog Tooj mus. Ces Tooj kuj tias yog li ntawd tag kis koj tos kuv, kuv tuaj wb mam mus na no ces Ntxawm kuj tias ua li ntawd los tau no na. Ces Ces Tooj nrog Ntxawm tham tham txaus ces Tooj kuj tau rov qab los mus tsev lawm. Ces tag kis xwb ces Tooj kuj sawv ntxov ntxov tas zog los ua tshais noj ces ntim su. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas yus mus pauv zog mas nyias ntim nyias mov mus xwb, nyias ntim nyias zaub mus xwb. Thaum mus txog tom teb mas tus tswv teb yus mus pauv zog ntawd na yom, nws npaj tau li cas npaj tau zaub li cas los sawv daws mam noj ua ke, ho npaj tsis tau los nyias noj nyias li xwb. Ces Tooj yeej ntim mov ntim zaub tib si mus npaj ua su, tab sis mas Tooj yeej tsis ntim rau Tooj ib leeg xwb, Tooj yeej ntim pub rau Ntxawm, phwj rau Ntxawm lawm thiab yom. Ces Tooj cuab tib ntxov mus nyob tim txoj kev tim Ntxawm lawv, txoj kev tim Ntxawm lawv lub tsev es lawv tuaj txoj kev sib tshuam na yom. Tuaj nyob ntawd tos Ntxawm ces tos tos ib me pliag zog ces Ntxawm txawm tuaj lawm. Ces Tooj thiab Ntxawm nkawd kuj tau sib tham luag ntxhi mus tom teb mus ua teb ib hnub. Ua ua yuav tsaus ntuj ces nkawd kuj tau rov qab los tsev. Thaum los tsev lawm ces nyob rau lub sij hawm ntawd mas Tooj yeej tsis mus yug nyuj yug twm li os. Tooj yeej kom Tooj tus tij laug mus nkaus lawm xwb, rau qhov tias Tooj tau ntsib Ntxawm lawm ces Tooj tus tij laug kuj tau nug Tooj hais tias cas ob peb hnub no Tooj tsis kam mus yug nyuj yug twm lawm ces Tooj kuj tias ob peb hnub no kuv yuav mus pauv zog los pab niam lawv tsam nram hnub lawv sab sab ces kuv thiaj mus pauv ces koj mus yug no tas zog xwb. Ces tsis hais hnub twg hnub twg los Tooj yeej nrog Ntxawm mus tas li xwb. Ces nkawd kuj sib tham tau muaj thaj tsam li ntawm ob peb lub hlis tej ntawd, ces Tooj txawm, tab sis nkawd sib tham li ntawd los Tooj yeej tsis hais qhov tias yuav muaj peev xwm khawm Ntxawm ib thib los yog tias hnia Ntxawm ib zaug li. Ho Ntxawm los Ntxawm kuj nyuam qhuav tham los nraug thawj thawj zaug xwb ces Ntxawm yeej tsis tau paub hais tias yuav ua li cas thiab. Nyias kuj zaum nyias ib nyuag qho deb deb xwb lub sij hawm thaum nkawd tham, ho tej hmo ces tham qhov tsev xwb. Ces Tooj kuj nug hais tias seb Ntxawm puas kam yuav Tooj, yog hais tias Ntxawm kam no ces Tooj yuav hais Tooj niam Tooj txiv es Tooj yuav tuaj coj Ntxawm nrog Tooj nyob. Ces Ntxawm los kuj tau teb tib tug luag ntxhi hais tias kam kawg, ntshai tsam ib pliag koj tsis kam koj dag kuv tos tos xwb os no na yom. Ces Tooj kuj tau teb hais tias yog li ntawd ces kuv mus hais kuv niam thiab kuv txiv lawm ces kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob no na. Ces Ntxawm kuj tias tau kawg, yog tias koj kam koj tuaj coj kuv hnub twg los kuv yeej nrog koj mus tib si. Ces Tooj kuj, lub sij hawm ntawd Tooj kuj tau rov qab los tsev, Tooj zoo siab tas zog los txog tom tsev ces luag ntxhi xwb. Txawm los hais kiag rau, los muab kiag ob lub tog rau Tooj txiv thiab Tooj niam zaum kiag ntawd ces Tooj txawm hais tias niam thiab txiv, neb los zaum no kuv muaj lus yuav nrog neb tham. Ces zaum zaum na ua cas Tooj txiv txawm nug kiag tias me tub, es koj yuav hais dab tsi los hais tias me tub Tooj los hais tias Tooj na, Tooj koj yuav hais dab tsi, koj nrog wb tham dab tsi, cas zaum ntev luaj no ces koj tsis hais lo lus li no ces koj tsuas muaj hais tias luag li luag xwb no na yom. Ces Tooj txawm teb tib lo lus luag tias twb yog tias txiv, txawm khawb khawb taub hau tias twb yog tias txiv, seb niam neb npaj puas tau. Yog tias neb npaj tau ces kuv xav yuav poj niam no na yom. Ces Tooj txiv txawm tias, Au yus, Tooj, Tooj, tib tug hluas nkauj twb tsis pom peb tham hluas nkauj qhov twg ib zaug li, cas muaj leej twg nyiam koj, muaj leej twg kam yuav koj na no na yom. Ces Tooj kuj tau teb Tooj txiv thiab Tooj niam hais tias, Kuv twb tham tau ib tug hluas nkauj, nws lub npe hu Ntxawm, nyob sab tim, nyob lub zos sab tid no, rau qhov tias lawv lub zos no mas sib kem os. Nyob rau sab tid mas yog cov Hmoob Yaj nyob, sab tim no mas yog cov Hmoob Xyooj nyob na yom. Ces muab tham tham tag ces Tooj txiv kuj tias, Tus ntxhais ntawd kuv paub kawg, nws niam nws txiv los kuv paub kawg. Seb nws puas kam yuav koj xwb, yog tias nws kam no ces coj los xwb no na yom. Ces Tooj kuj zoo siab, Tooj txiv thiab Tooj niam nkawd kuj xav tias Tooj dag xwb, rau qhov tias ib txwm Tooj tsis tham hluas nkauj li no ne. Ces kuj xav tias Tooj dag xwb no ces nkawd kuj tsum lawm. Cas nyob nyob ib pliag yuav tsaus ntuj na, cas pom Tooj los, ua cas lawv noj noj hmo na pom Tooj los. Lawv txawm, Tooj los ces ntxawm txuas nti tod lawm. Ces Tooj tshwm plaws ntawm qhov rooj ces Tooj txiv thiab Tooj niam txawm tias, Koj mus dab tsi ib hnub no, los noj hmo no na, tsuag tsuag peb tab tom noj hmo no na yom. Ces Tooj kuj hais tias, Txiv, kuv coj nyab los lawm es niam neb mus txhom qaib los lwm no, dag los tiag na no yom. Ces Tooj kuj tau tias, Tiag tiag ho, yuav cas dag na, nyob qhov twg na no. Rub kiag los txog, Ub, koj nyiam tiag tiag sav no ces Tooj niam Tooj txiv txawm mus ntes kiag qaib los lwm tsuag tsuag ces lawv sib tham tsuag tsuag ces txawm ua tshoob, ua tshoob tej tiav tag ces cas nyob nyob nkawd twb sib yuav tau thaj tsam li ntawm ob xyoos, peb xyoos tej ntawd los Ntxawm yeej tsis muaj ib me nyuam li, rau qhov tias Ntxawm luaj li ntawd Ntxawm yeej tsis tau nrog ib tug hluas nraug nyob rau qhov twg pw li hais tias txiv neej zoo li cas tiag tiag na. Ces Ntxawm yeej tsis paub kiag li. Ces Ntxawm tsuas yog tias nrog pw tas li xwb ces nyob nyob Ntxawm cov nus los yog tias cov dab laug yom, txawm muaj ib qho hais tias hnov xov los yog tias hnov luag tej hais tias lawv tus yawm yij Tooj no nws tsis muaj khoom txhua no na yom. Ces nyob nyob muaj ib hnub Tooj nkawd txawm mus saib niam tais. Mus saib niam tais ces cov dab laug zoo zoo siab, cov dab laug txawm muab cawv los haus. Ces ho haus twb qaug lawm, qhov muag twb daj vog twb pib qaug lawm. Ces tsam no lauj ces cov dab laug tsis txaj muag lawm ces cov dab laug txawm hais tias, Cia peb sib twv haus cawv. Ces Tooj tsis paub ces Tooj txawm hais tias, Seb twv dab tsi no na yom. Ces lawv txawm hais tias, Peb sib twv xuas khoom, yog hais tias leej twg khoom loj ces tus ntawd tsis tau haus, leej twg khoom me no ces tus ntawd tau haus no yom. Ces Tooj thawj thawj zaug ces Tooj txawm hais tias, Nej cov dab laug hais li koj los kuv yeej pom zoo kawg no na yom. Ces lawv twb sib xuas sib xuas tag los txog Tooj ces Tooj txawm tias, Tooj txawm hais rau Tooj cov dab laug tias kom txhob xuas es Tooj nyoo swb, thiab Tooj khoom me ces cia Tooj nyoo swb es Tooj haus lawm no na yom. Ces cov dab laug kuj tsis zoo hais cas, lawv tsis zoo ua cas ces lawv kuj ce ib khob cawv rau Tooj haus ces kuj tsum lawm. Ces nyob nyob tag kis lawv rov qab xav tau ib lub tswv yim. Lawv xav tau ib lub tswv yim ces lawv txawm rov qab tua qaib noj, tua qaib noj ces lawv rov qab haus cawv dua. Ces thib no ces lawv los zaum ces lawv haus noj noj lawv twb rov qab pib qaug. Ces lawv rov qab sim dua, lawv rov qab tias peb rov qab xuas khoom, yog tias leej twg khoom me ces tus ntawd tsis tau haus no na yom. Ces Tooj tsis zoo ua li cas thiab, ces Tooj kuj rov qab pom zoo dua thiab no na. Ces Tooj tab sis mas Tooj pom zoo Tooj txawm noog ib los tias, es no peb twb sib twv leej twg khoom loj ces tsis tau haus lawm, es ua cas thib no peb yuav twv khoom me thiab es nag hmo kuv twb khoom me lawm ces muab rau nej cia li haus xwb no, nej cov ua dab laug cia li haus lawm xwb no ces Tooj txawm tias, cov dab laug txawm hais tias, tsis tau, xuas kiag thiaj li hos no na yom. Ces Tooj xav xav ces Tooj hais tias, ua li no ces kuv rov qab haus dua xwb no ces lawv tias, tsis tau, yog tias haus mas haus kiag ib fwj lawm, tam sim no peb nplua na no na yom. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd cov fwj mas yeej yog cov fwj loj loj xwb na, rau qhov tias lawv tsis muaj dab tsi ntim na yom, ces yeej yog tib cov fwj loj loj yom, cov fwj cas pas los yog tias thaum nyob rau lub sij hawm ntawd mas lawv ntim rau hub xwb no na, ces lawv mam li coj los hliv xwb. Ces lawv txawm rov qab sib xuas, xuas los txog Tooj ces thib no ces Tooj txawm khiav lawm. Tooj txawm dag rau cov dab laug tias Tooj mob mob plab es Tooj tawm rooj lawm no na yom. Ces lawv hais tias kom xuas tag mam li mus, Tooj tsis kam li. Tooj hais tias Tooj mob mob plab tam sim no yuav tawm tiag tiag lawm no na. Ces Tooj txawm hais li ntawd tag ces lawv tsis kam, lawv tsis kam los Tooj cia li tawm mus hais tias mob plab dhau, Tooj khiav mus. Tooj khiav mus ces Tooj tsis los lauj. Ces lawv twb ho haus, lawv tos tos tsis tau lawv mus pw tag Tooj mam li los pw lawm xwb. Ces lub sij hawm Tooj los pw kiag ntawd ces tag kis sawv ntxov kiag xwb, twb tsis tau noj tshais na, Tooj txawm siv hais kom Ntxawm nkawd mus tsev lawm. Es Ntxawm hais tias ua cas tsis noj tshais tag mam mus. Tooj kuj tau hais tib lo tias, nyuab nyuab siab li, tom tsev los hauj lwm npau taws, liaj teb los tsis tau tiav ces nyuab nyuab siab ces mus tsev. Ces Ntxawm tias nyob ib hnub ntxiv tso mas kuv tseem nco nco nyiam lawm ne. Tooj kuj tsis kam li. Tooj kuj hais tias kav tsij mus xwb, mus ib ob hnub mas rov qab tuaj. Ces Ntxawm ua tsis tau tes ces Ntxawm ua tsis tau li cas ces Ntxawm kuj tias pais los pais mas. Ces thaum nkawd yuav los ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv los kuj cheem cheem nkawd tab sis Tooj hais tias tom tsev hauj lwm ntau ces mus ua teb tej ob peb hnub mas rov qab tuaj. Ces lawv hais tsis tau thiab lawv tsis pom qab yuav hais li cas ces lawv kuj tso Tooj thiab Ntxawm nkawd los tsev lawm. Ces nkawd los ces los txog tom tsev ces nyob nyob muaj ib zaug Tooj cov phooj ywg txawm tuaj yaum Tooj tias kom Tooj lawv mus plob hav zoov, mus tua ntses rau qhov tias lub caij no zoo li muaj muaj ntses tas zog lawm no na yom. Ces Tooj kuj tias pais los pais, ces Tooj kuj hais Tooj tus tij laug tias Tooj yuav mus nrog lawv mus tua ntses seb Tooj tij laug puas mus. Ces Tooj tij laug kuj teb tias Tooj tij laug tsis mus. Ces lawv Tooj thiab lawv kuj tau mus lawm. Ces lawv mus mas lawv yeej ntim mov, ntim ev mov ev pam ev vij tsam ub no tib si, lawv yeej mus pw rau puag nram ntug dej li ntawm ob peb hnub los yog tias plaub tsib hnub tej mas lawv mam li rov qab los xwb no na yom. Ces cov laus kuj tau sab laj, Tooj niam thiab Tooj txiv lawv kuj tau sab laj tias nkawd los twb sib yuav tau ntev no thiab Tooj niag khoom tsis txhij tsis txhua ces ntshai tsam tus nyab khiav, rau qhov tias tus nyab ntawd mas kuj tsis yog ib tug nyab dog dig, kuj yog ib tug tib neeg nquag nquag, ib tug neeg tej tej lim, thiab ua yam twg los ua ceev, ua yam twg los ua nrawm nrawm tas zog, ua tsuag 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 xwb, thiab yog ib tug neeg nquag nquag. Txij kiag thaum lawv tau tus nyab no los ces lawv tej zaub mov nplej ub no ces yeej tsis tu li, yeej noj thawm xyoo xwb. Ho yog hais tias thaum lawv tus nyab no tsis tau los mas lawv khwv khwv tas zog, tab sis mas tsuas txaus noj xwb, yeej tsis muaj qhov tias yuav khaws cia tau li. Tab sis txij kiag thaum lawv tau lawv tus nyab no los ces zoo li xyov yog tus nyab no muaj hmoo los yog cas, lawv tej nplej tej ub tej no, tej qaib tej npua tej nyuj tej twm tej los yeej vam vam tas zog lawm. Ces lawv txawm xav hais tias cia lawv los sib tham, sib tham yog hais tias tus tij laug, Tooj tus tij laug kav, thiab yog hais tias Ntxawm kav no ces cia Tooj tus tij laug no nrog Ntxawm pw, pw es kom muaj ib tug me nyuam no na yom. Pw kom muaj ib tug me nyuam es Ntxawm thiaj tsis khiav no ces lawv sib tham ces Tooj tus tij laug los kuj pom zoo, ces cia lawv mus noog Ntxawm. Ces lawv txawm los nrog Ntxawm tham tham ces Ntxawm los kuj pom zoo. Pom zoo ces lawv Tooj thiab Ntxawm nkawd kuj tau los pw ua ke. Thaum lub sij hawm nkawd los pw ua ke ces tau thaj tsam li ntawm ib lub hlis xwb ces Ntxawm lub cev los kuj xeeb tub lawm. Ces thaum Ntxawm lub cev xeeb tub ntawd ces Ntxawm mam li paub hais tias, ua txiv neej tiag tiag zoo li no sav no na yom. Ces Ntxawm mam li paub hais tias, Ntxawm tau nrog Tooj tus tij laug pw ces Ntxawm paub hais tias cas lawv muaj ob lub noob, es Ntxawm los nrog Tooj pw ua cas xuas cas Tooj muaj ib lub noob xwb. Ces Ntxawm mam li paub pib ntshaw hais tias nrog txiv neej pw zoo li cas thiab lom zem npaum li cas no na yom. Ces txij kiag thaum ntawd los ces Ntxawm tso tsis tau Tooj tus tij laug lauj. Txawm muaj kiag Tooj tus tij laug me nyuam lawm thiab. Ces ua li cas nyob nyob ces nkawd txawm cia li yug nkawd tus me nyuam no los cas ho yog ib tug tub. Yog ib tug tub ces nkawd txawm hu cov dab laug los yog tias niam tais yawm txiv tuaj hu tus me nyuam plig no na yom. Ces hu tuaj txog ua cas cov dab laug txawm hais tias, txawm xav twj ywm rau siab tias, ua cas peb tus yawm yij no lawv twb hais tias tsis muaj noob no ua cas, khoom tsis txhua no ua cas ho muaj tau me nyuam mas. Ces lawv txawm ib nyuag xoom xaim. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv txawm tua npua tis npe laus ntag lauj. Tsis yog niam tais yawm txiv tua, hu Tooj thiab Ntxawm nkawd los yog tias hu lawv tus vauv lawv tus yawm yij tuaj mus noj, tua ces hu nkawd tuaj mus yom. Ces thaum lub sij hawm hu nkawd tuaj mus, ces lawv muab Tooj los qaug qaug tas zog. Lawv haus qaug qaug tas zog ces Tooj tsis hnov li lawm. Ces lub sij hawm ntawd mas haus dej haus cawv mas lwm lwm hiam tas zog na. Yog hais tias lawv ua txuj qaug thiab tsis ua txuj qaug los yus cev tes mus xuas noob qes, cev tes mus xuas noob qes saib nws puas rhiab los yog tias cev tes mus kov qau saib puas rhiab. Yog tias rhiab no ces txhais tau tias tsis tau qaug, ho tias tsis rhiab lawm no ces txhais tau tias qaug lawm no na. Ces lawv txawm cev tes mus xuas Tooj, lawv tus yawm yij Tooj. Ces xuas na has ua cas ho tsis muaj ib sab noob, khoom ho tsis txhij tiag tiag lauj. Ces lawv txawm xav tias ua cas peb tus yawm yij no ua cas nws khoom tsis txhua ua cas ho muaj tau me nyuam no na yom. Ces lawv txawm tsum lawm thiab. Ho Tooj los Tooj kuj tsis paub hais tias ua li cas Tooj ho muaj me nyuam tau li cas thiab no na yom. Tooj ho nrog Ntxawm pw ua cas Ntxawm muaj tau me nyuam thiab no na. Ces lawv txawm ua tua npua noj tag ces tag kis ces Tooj nkawd zoo cawv ces nkawd los tsev lawm. Los tsev ces cov dab laug tseem nrog lawv niam lawv txiv sab laj hais tias ua cas peb tus yawm yij ntawd ua cas nws ho tsis muaj ib sab noob, es cas nws tsis muaj ib sab noob ua li cas nws, ua cas peb tus muam nkawd ho muaj tau me nyuam no na yom. Ces lawv txawm sab laj sab laj tag ces lawv txawm tsum lawm. Ces lawv kuj tau hais ib lo tseg tias txawm tsis muaj thiab muaj los kav liam tsuav nkawd muaj tau me nyuam xwb ces tsum. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces Tooj nkawd los txog tom tsev no ces Ntxawm thiab Tooj tus tij laug ces nyob mas ib hnub ob hnub ces nkawd mus sib cuag ib zaug na, rau qhov tias Ntxawm lawv nco Tooj tus tij laug, Tooj lawv nco Ntxawm. Ces niaj hnub no ces nkawd yeej tso tseg tsis tau li, nkawd yeej nrhiav kev mus pw ua ke tas li xwb, yeej sib tso tseg tsis tau li. Ces niaj hnub no los nkawd yeej tseem nyob zoo li ntawd mus li xwb. Ces ua txawm muaj ib hnub, xyov yog hnub ntawd Tooj mus dab tsi ho los ncaj, los ncaj ces tab sis mas los ncaj thaum nkawd mus pw ua ke, tab sis mas los txog ntawm qhov rooj ces nkawd muab qhov rooj liaj lawm. Ces Tooj los khob ces Tooj tus tij laug ntshai ces Tooj tus tij laug txawm khiav tawm ntawm lub qhov rooj los nkaum rau qab txag lawm. Ces los nkaum ces Tooj los txog ces Tooj txawm tias ua cas Ntxawm pw li pw xwb cas tsis muaj hauj lwm li no na yom. Ces Ntxawm kuj tau hais tias cas zoo li Ntxawm tsis tshua xis neej no na. Ces nyob nyob ces Ntxawm hais li ntawd ces Tooj los kuj tsum lawm thiab. Tsum ces thaum lub sij hawm tsum ntawd na, ces kuj tsis tau, kuj tsis noog lawm, tsis noog ces nkawd kuj tau sib deev, Ntxawm thiab Tooj nkawd tus tij laug ces yeej, Tooj tus tij laug thiab uas Ntxawm no ces yeej sib deev tas li tas li xwb, yeej sib deev los txog niaj hnub niam no. Ces txoj dab neeg no ces nws los xaus li no lawm xwb, kuj tsis paub hais tias xyov nkawd lub neej zoo li cas lawm, rau qhov tias thaum ntawd cov laus piav los tsuas los piav txog txij no xwb. Es txawm tias kuv hais tsis tau zoo pes tsawg los kuj thov nej zam lub txim pub thiab, thiab nej pab kuv like rau kuv thiab nyem lub tswb caum kuv. Txawm tias nej tsis nyiam kuv cov dab neeg los thov kev koom tes los ntawm nej, thov qiv nej sab tes tib nyem lub tswb thiab tib nyem qhov kuv like rau kuv xwb, kuv yeej ua nej tsaug ntau lawm. Peb mam sib ntsib dua lwm daim lwm los yog tias lwm zaj dab neeg.